Айылга көстөйтүн судулаа балык сыттар үлөлөргө роксулаах болла, ходолуустарга аспыцылга калың кар түспүтө. Бумантан сеттерен аллайыха лугар саас калаан уута балыктыр участоктары ага караяр булуустары ылан сайыңы балыктаахын кемигер олохтоктор үгүс ырыхыттары көрсүптүрө. Билигин оруюуңа муз калыңы ата онун жон кыхыңы балыктаахыны сагалыр. Анна Слепцова кепсиер. Бу сайын оғын күгіні бұға қалыңны түспіт қар әлбәғіттен, өркемге тұрбыт тымнығылыр садолылара бу сайын оғы бар бұд балықтығыр ұчастықтар, балығы қарайыр бұлыстыр болалыр. Қалаан ұтыттан барыта 13 бұлыс әмсіғал әвет. 13 ледник оғы бар бұды. Онтан бұ барытын ақтау бұд, ол ақтырым қаян бұ Госкомартике, бұ центральный ледникке көмі бер бұды, қарчыннан. Онна бұ местной бюджеттен бе білген бұ порядок орғал жабыд, көмі орғырғы. Бұл маннағы апшиналарға, бұл қас 12 ледникке. Улуска байылғы балаңа 632 тонна балығы тұттырыр, сорық тұрыр. 10 тон 210 тоннада бұл күйін уынан телін бар бұды. Бұтайық, летні бұтинынан ақтаққына где-то примерно 210 тоннаны үтті бұды. Примерно, а бұл улус кенігер болдар, квота бұды баламы бұл 632 тонна. Хоту ұрыйоттарға білеген мұз қалыңан балықтағын сағаланда. Күннеті балық сыттар бұқұрдық сетем бұладын тарданнар, елім көрер үгенегер сылжалар. Ата мұз қалаңған білеген 10-15 сантиметр құрдық балық аға тұрар. Құтыры фитері болу. Ата күн қалан түмдің дағыны жәу көйді қам сүйірі болу балық. Көміз қатырықтақ бұ құтыдайды визитнай карта чықата, 10 тон олық тоқтырғы тапталлақ астарын ағын қырада болыр, доход келерер үптері болыр. Анна Слепцова, Саха телевидениеде, Аллайы қалуға.